Y ahora remontemos el tiempo para llegar hasta mediados del siglo XVI. Si bien en aquel entonces existía el Palacio de Luxemburgo, los viveros aún no. Pero si en los suburbios del París de aquella época, una glorieta con un pozo. Y un día de julio, bonito día en verdad, allá, en esa glorieta de Arlán, una joven se tiró al pozo. Pues sí, se creyó abandonada, dejada por su novio y decidió acabar con su vida. Pero el joven, su novio, cuando se enteró, cuando lo supo, como loco, corrió hacia la glorieta de Arlán. Claro que cuando llegó era demasiado tarde. A ella ya la habían sacado del pozo, ya la habían tirado a la fosa común. Es que en aquel entonces suicidarse no daba derecho a un servicio religioso, no. Quitarse la vida hasta equivalía a pactar con el diablo. Y aquel joven, desesperado, se fue como loco para recorrer las calles de la ciudad, implorando al cielo, suplicándole a ella, su añez querida, que no lo dejara. Ne me quitte pas, il faut oublier, tout peut s'oublier, qui s'enfuit déjà. Oublier le temps des malentendus et le temps perdu à savoir comment. Oublier ces heures qui tuaient parfois à coups de pourquoi le cœur du bonheur. Ne me quitte pas, ne me quitte pas, no me abandones, no, no me dejes. Moi, je t'offrirai des perles de pluie venues de pays où il ne pleut pas. Je creuserai la terre jusqu'après ma mort pour couvrir ton corps doré de lumière. Je ferai un domaine où l'amour sera roi, où l'amour sera loi, où tu seras reine. Ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas, non, no me dejes. Ne me quitte pas, je t'inventerai des mots insensés que tu comprendras. Je te parlerai de ces amants-là qui ont vu 2 fois leur cœur s'embraser. Je te raconterai l'histoire de ce roi mort de n'avoir pas pu te rencontrer. Ne me quitte pas, ne me quitte pas, me abandones, no, no me dejes. On a vu souvent rejaillir le feu d'un ancien volcan qu'on croyait trop vieux. Il est, paraît-il, les terres brûlées, donnant plus de blé qu'un meilleur avril. Et quand vient le soir, pour qu'un ciel flamboie, le rouge et le noir ne s'épousent-ils pas? Ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas, non, no me dejes. Ne me quitte pas, je ne vais plus pleurer, je ne vais plus parler. Je me cacherai là à te regarder danser et sourire et à t'écouter chanter et puis rire. Laisse-moi devenir l'ombre de ton ombre, l'ombre de ta main, l'ombre de ton chien, mais ne me quitte pas. No me dejes, no, no me abandones. Y así fue como después de pasar el día recorriendo como loco las calles de la ciudad, aquel joven llegó en la noche a donde su cita de siempre, al lado del pozo. Y en la opacidad de aquella noche la vio aparecer. Sus pies apenas si tocaban el piso. Llevaba el mismo chal de siempre. Sus ojos se clavaron en los de su novio. Abrió los brazos, él la tomó en sus brazos y al instante se quedó como entumido, dormido. A la mañana siguiente
Despertó medio recostado sobre el brocal del pozo, pero qué bien se sentía. En paz, tranquilo, feliz. Y a la noche volvió a donde su cita de siempre al lado del pozo. Y de pronto la vio aparecer. Sus pies apenas si tocaban el suelo. Llevaba el mismo chal de siempre. Sus ojos se clavaron en los de su novio, abrió los brazos, él la tomó en los suyos y al instante quedó entumido, como dormido. A la mañana siguiente, pues despertó, medio recostado sobre el brocal del pozo, pero qué bien se sentía, en paz, tranquilo, feliz. Y así era como pasaban las noches. Él iba, ella llegaba, se abrazaban. Al día siguiente, él despertaba, siempre medio recostado sobre el brocal del pozo, siempre solo, pero se sentía tan bien. Una noche él llegó y esa noche esperó. Sí, más que de costumbre. Y esperó y siguió esperando y mientras le esperaba, le dio varias vueltas al pozo, hacia un lado, hacia el otro. Pero esa noche ya no llegó. Constante, al día siguiente fue, así 1, 2, 3 noches. Hasta que entendiera que ella no iba a volver más. Y dejó de ir. Y pasaron semanas, meses. Una noche, era una noche de tormenta. Él estaba a punto de acostarse, cuando de pronto en su mente escuchó como un grito, bueno, mejor dicho, un llamado, que le decía que fuera a donde su cita de siempre. Él, como estaba medio desnudo, se fue corriendo, le iba a volver a ver. Pero cuando llegó, no había llegado. Bueno, esperándola, empezó a darle la vuelta al pozo y de pronto sintió algo en el piso. Pero en esa opacidad de la noche, así que se agachó. ¿Un cesto? No, una cuna. Y de entre los trapos húmedos sacó un recién nacido. Sus ojos azules como los de Añez, la misma tez blanca, era su hijo. Su hijo. Pero de pronto lo pensó mejor. Este engendro, hijo de padre vivo y de madre muerta, no podía ser otro que obra del diablo. No podía ser otro que un demonio. Y el susto, el temor, lo tiró al pozo. La verdad, no acabó con él. Pero este monstruo se transformó, se metamorfizó volviéndose rata. Y después se multiplicó, creció y empezó a invadir. Y fueron tan numerosas, tan invasoras esas ratas que un día no hubo de otra. Se tuvo que tapar el pozo. Claro que las ratas de afuera lograron acabar con ellas, pero las de adentro, no, siguen presas. Del vientre de París, sus entrañas, su cañería. Si no me creen, vayan un día a visitar los alcantarillados y verán que lo que acaban de escuchar no es leyenda. Supongo que querrán saber lo que decía, las palabras que usaba para suplicarle a su Añez querida que no lo dejara. Pues no me dejes. Hay que olvidar. Todo se puede olvidar.
Lo que se va, se va. Olvidar el tiempo de los malentendidos y el tiempo perdido en buscar cómo. Olvidar esas horas que mataban a veces a fuerza de porqués la felicidad. No me dejes. Te obsequiaré perlas de lluvia venidas de países donde no llueve. Cavaré la tierra hasta después de mi muerte para cubrir tu cuerpo de oro, de luz. Crearé un reino donde el amor será rey, donde el amor será ley, donde tú serás reina. No me dejes. Te inventaré palabras sin sentido que tú entenderás. Te hablaré de aquellos amantes que vieron 2 veces inflamarse sus corazones. Te contaré la historia de ese rey que murió por no haberte encontrado. No me dejes. Seguido se ha visto resurgir el fuego de un volcán que se pensaba demasiado viejo. Parece ser que existen tierras quemadas que dan más trigo que un mejor abril. ¿Y cuándo viene la noche? ¿Para qué arda el cielo? ¿Acaso no se unen el rojo y el negro? No me dejes. No, ya no voy a llorar. Ya no hablaré más. Ahí me ocultaré para mirarte, bailar y sonreír, para escucharte, cantar, luego reír. Déjame volverme la sombra de tu sombra, la sombra de tu mano, la sombra de tu perro. Pero no me dejes, no me abandones.